Чӑваш Енре Акатуйсем пуҫланчӗҫ. Чи малтан Канаш районӗнчи хресченсем ҫуракине вӑхӑтлӑ тата лайӑх ирттернӗ ятпа савӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫак илемлӗ хӗвеллӗ кун хӑйӗн ҫулталӑкри чи сӑваплӑ уявне паллӑ тӑвать. Канашсем килен-каян хӑнана яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ. Халӑх ӑстисем, пултарулӑх ҫыннисем ятарлӑ картишсем хатӗрленӗ. Кам пулӑпа, кам апат-ҫимӗҫпе тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Республика Пуҫлӑхне унта хистесех кӗме чӗнчӗҫ. Пир тӗртекенсен ӗҫӗпе Михаил Игнатьев тӗплӗн паллашма кӑмӑл турӗ. Эпир аккунӑпа ӳснӗ. Миҫе? Паянхи кун та тума пултаратӑр? Пултаратпӑр. Манман. Вӑрҫӑ ачисем те. Эпир вӑрҫӑ ачисем вӗт. Эпир ҫакӑн пек чӗртсе тӑхӑнса пурӑннӑ вӗт. Халӑх ҫак уява ҫулсеренех куҫ пек кӗтет. Унта сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем кӑмӑла каякан вӑйӑсем вылярӗҫ, вӑй виҫрӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен вӑйӗпе хатӗрленӗ концерт ҫӗр ӗҫченӗсене уява курма килнисене тата хӗрӳрех ӗҫлеме хавхалантарчӗ. Хаваспа хутшӑнатпӑр халь пирӗн тата малалла Чӑваш Республикин Акатуйне те каймалла. Унта Чӑваш Республикин кунне кайма хатӗрленетпӗр. Пирӗн Сиккасси ял тӑрӑхӗ питӗ пуян пултаруллӑ ҫынсемпе. Ал ура ӑстисем, ӳнерҫӗсем. Хамӑрӑн те мухтанса калас килет. Хор участникӗсемпе, юрлассипе, ташлассипе пур енӗпе те питӗ маттур пирӗн Сиккассисем. Аграрисем ял хуҫалӑх техникин куравне йӗркеленӗ. Кӑҫал Киров ячӗллӗ ял хуҫалӑх кооперативӗ мала тухнӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫанталӑкӗ ҫавӑн пек пачӗ, ҫураки ӗҫӗсене маларах туса ирттертӗмӗр. Уя пӗрремӗш тракторсем тухнӑ уже 19 апрельтех. 12 майра эпир тӗш тырӑсене акса пӗтертӗмӗр. Ытти культурӑсене хӑй вӑхӑтӗнчен маларах акса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Ну, пӗтӗмпе илес пулсан ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1800 гектарсенче ытларах вырмалла пулать. Тӗш тырӑсен лаптӑкӗсем пысӑкрах, пӗтӗмпе 15 300. Кӑҫалхи Канаш районӗнчи Акатуй ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ун хыҫҫӑнхисем те ҫавнашкалах иртмелле пек. Регина Кубайкина, Регина Тимофеева, Александр Петров, Республика.